saat malam, Bu. Apakah sebelumnya Ibu mengalami demam, pilek, atau sesak nafas, Ibu? Tidak ada demam atau sesak, cuma batuk ini saja, Bu. Apakah Ibu sedang hamil atau menyusui? Tidak, Bu, saya tidak hamil atau menyusui. Baik, saya sarankan Ibu menggunakan obat yang mengandung dextromethorphan, di mana obat ini bekerja untuk menaikkan refleks batuk di otak sehingga bisa meredakan batuk kering. Bagaimana cara minumnya, Bu? Obat ini diminum 1 tablet 3 kali sehari, misal pagi 1 tablet, terus siang 1 tablet, sore atau malam 1 tablet. Kalau bisa Ibu saat minum obat ini hindari mengemudi atau mengoperasikan mesin berat karena obat ini dapat menyebabkan ngantuk. Selain itu, kalau boleh pas Ibu minum obat ini jangan dikombinasikan dengan obat-obat lain yang mengandung bahan serupa. Berapa lama biasanya membaik, Bu? Ini biasanya membaik dalam 3-5 hari itu sudah membaik. Tapi kalaupun belum membaik atau mungkin batuknya makin parah, muncul demam atau batuknya bisa lebih dari 7 hari, saya sarankan Ibu untuk periksakan ke dokter. Oke, terima kasih atas penjelasannya, Bu. Ya, sama-sama Ibu. Jangan lupa untuk minum air hangat dan istirahat yang cukup ya Ibu. Semoga lekas pulih. Ya, makasih, Bu. Ya, Permisi, Bu. iya Ibu.